tiang ah damnak hnangamnak a kan pek i a tlang thiang ah hizat zumtu Khrihfa kan hruaitu hmaisa bik ah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zakhat chung kan rianṭuannak ah kan tha ba cio, sianakaimi zong siseh kan tha ba cio. Sihmanhsehlaw nihin ni tuzan caan ah thlarau ti le rawl hrawmṭi dingah le thlarau rawl hmun khat in hrawm i thazaang lakṭi dingah Pathian biatak Pathian bia rel ṭi hna usih. Chanrelnak Vun hnihnak a ngan dal sarih le caang 14nak rel lai. Dal sarih caang 14nak. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung aa ṭhumh i Thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. An sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. A bia thluachuah kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sermon chungah luh hlan ah Pathian thangṭhatnak hla sa dingah Solomon Thang Bawi Khrih sawm. ဒုက္ခတွေကအိုဟီချင်းမတန်ကိုသူတော်ရှိအလူရှိနေတယ်တင်းစရတယ်တကယ်လာကြမှာဘုတော်ကိုချစ်မလိုက်ပါအောင်ကျော်ရှင်ရဲ့တခြင်းကိုဘုရားရှင်ဝေးလိမ့်မယ်ချစ်တော်မှာဘုတော်ကိုချစ်မမလားဒီကစီနိုင်မှာဘုတော်ကိုချစ်မမလားဒီတိုင်းနေတိုင်းမှာချစ်မမလားဒါဆိုရင်မဟုတ်သေးဘူးလေချမ်းသာတဲ့အခါမှလည်းချစ်မတတ်ဘူးဒီဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှလည်းချစ်မလိုက်ပါဘုလို့ရှိဟာတဲ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုရေစစနေတယ် ဝဲချင်တဲ့ကချီမလိုက်ပါဒီဝဲချင်တဲ့ကချီမလိုက်ပါတင်ဒုက္ခရောက်တဲ့ခါမှလည်းချီမလိုက်ပါဘုရားတော်သမီးတွေပဲစိတ်ပြချင်ရနဲ့တွေ့ရတဲ့ခါဒီစုံစမ်းချင်ရနဲ့တွေ့ရတဲ့ခါဒီဝနဲ့ချင်ရနဲ့တွေ့ရတဲ့ခါဘုရားကိုအားကိုပါ Hey ဒုက္ခတွေကအိုဟီချီမတန်ကိုကိုရောရှင်အလိုရှိနေတယ်ဒီဆိုင်ရတဲ့ ပျော်ရွှင်နေတဲ့ခြင်းကိုဘုရားရှင်ပေးလိမ့်မယ်ချမ်းသာပါကိုရောချီးမွမ်းပါလားဒီလာစီနိုင်ပါကိုရောချီးမွမ်းပါလားဒီတိုင်းတိုင်းမှာချီးမွမ်းပါလားဒါဆိုရင်မဟုတ်သေးဘူးလေချမ်းသာတဲ့အခါမှာလည်းချီးမွမ်းတဲ့လို့ဒီဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှာလည်းချီးမွမ်းလိုက်ပါကိုရောရှင်ဟာတင်းရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုအမြဲဆန်းစင်နေတယ်ချမ်းသာမှာကိုရောကိုချီးမွမ်းပါလားဒီကားစီနိုင်မှာကိုရောကိုချီးမွမ်းပါလားတိုင်းနဲ့နေနိုင်မှာချီးမွမ်းပါလားဒါဆိုရင်မဟုတ်သေးဘူးလေချမ်းသာတဲ့အခါမှာလည်းချီးမွမ်းတတ်တယ်လို့ဒီဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှာလည်းချီးမွမ်းနိုင်ပါကိုရောရှင်ဟာတင်းရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုအမြဲဆန်းစင်နေတယ် Oh ကိုရောရှင်ဟာတင်းရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုအမြဲဆန်းစင်လို့နေတယ် Pathian hmaiah kun ṭi hna usih. Dawtnak le velngenak in a khatmi Bawipa kan Pathian, na bia hi thil a ti khomi a si. A rawk ciami nun zong thlentertu na bia a si. Tuzan caan ah na bia in nang nih rak kan thuamh law nangmah sinin biathar, biathli, biathuk na kan phuan khawh nakhnga Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Tuzan caan ah Pathian bia biatlangpi ah tar ka duh i ruahṭi ka duhmi cu thlarau ṭhanghnak ti a si le revival ṭhanghnak ti a si. Revival kan vun ti tikah hin vawleicung ah hin hmun tampi ah revival a tlami le a tlungmi kan hmuh. Le a bik takin tuzan caan ah chimh ka duhmi cu revival ṭhanghnak kan vun ti tikah hin kan nunnak ah hin a pakhatnak ah thlacam duhnak kan nei maw? Cun kan nunnak ah Pathian bia rel duhnak le Pathian bia ruah duhnak kan nei maw? A pathumnak ah kan nunnak nih Bawipa thangṭhat duhnak a nei maw? Cucu biatlangpi a si i Bawipa he i naih i Bawipa he bia ruahṭinak le Bawipa he fellowship kan neih duhnak lungthin kan neih ti lo ahcun kan nun hi a ro i khua a hmu kho lomi mitcaw he kan i lo. Khrihfabu Khrihfa cu kan si ve ko natein kebai Khrihfa kan si. Cucaah kan nunnak zumtu Khrihfa pakhat cio nih hin hi revival ṭhatnak hi kan herh timi kha hmaisa bik ah chimh ka duh. Le hi chanrelnak hnihnak dal sarih 14 i bia hi David fapa Solomon nih temple sunglawi ngai in a sak dih hnu ah cu temple cu Bawipa sinah thlacamnak lawmhnak bia an vun chim tikah Bawipa nih a pekmi bia a si. Zeitindah bia a pek ti si ahcun ka mi hna nih ka sin ah an rak i mer i thla an cam lo ahcun ti a si. Zeicah hi bia hi a chim ti si ahcun lianngan sunglawi ngai in Bawipa biaknak temple cu a dih ko cang na tein Israel mi pawl tampi nih sualnak chungah an um caah hi bia hi Bawipa nih a chimh a si. Le tuzan caan ah hi bia hi Khala i Bawipa nih Solomon sinah a chimh cang, kanmah ca a chim ti lo kan ti kho lo. Nihin ni caan zongah Bawipa nih hi bia hi a kan chim. Cucaah zumtu kan nunnak ah hin ṭhanghnak nifatin kan nunnak ah ṭhanghnak revival kan herh. Le revival kan herhnak ah hin dawnphentu thil ngan cemmi pali a um. Cucu an chimh ta lai. A pakhatnak ah keimah tiah lungthin nei i porhlawtnak i porhlawtnak hi harnak Mizo nih cun harnak ṭhanghnak revival dawn phentu pakhat a si. Hihi kong kan zoh tikah hin vawleicung ah sualnak a rak tlunnak hmasat bik hi zei ruang ah dah si ti si ahcun porhlawtnak ruangah a si. Le Lucifer nih cun Pathian nih dawh tein a seh, Pathian nih dawh tein a tuah i cun Pathian nih vanmi uk khawhnak caah nawl a pekmi kha a za lo i Pathian nakin a cungnung deuh ah um a duh caah porhlawtnak keimah timi a neih caah Bawipa nih vawlei cungah thla ti kha kan hmuh. Cucaah porhlawtnak hi thlarau ṭhanghnak dawnphentu pakhat a si. Porhlawtnak nih cun Pathian ka herh lo, keimah lawng tein ka kal kho, ka tuah kho, keimah tein ka theih hngalh khawh, Pathian a hau lo tiah a ruah tawn. Tuchan Khrihfabu zong siseh, zei he dah kan i lawh ti si ahcun lenglei in zoh dawhmi Laodicea Khrihfa he kan i lo. Khrihfa Laodicea Khrihfa kong hi tlawmpal te kan zoh a si ahcun Biathlam dal thum 17 in ṭha tein kan hmuhmi cu ka rum ko, ka za ko, zeihmanh ka bau lo nan ti. Asinain zeitluk sifak le sifah awk tlak dah nan si kha naa hngalh lo. Na si a fak, puan aih awk hmanh na ngei lo. Na mit a caw. Cucaah ruahnak kaan cheuh duhmi cu keimah sinin sui thiang taktak kha ka caw law na rum lai. Cun naa thawmhnak ding le taklawng in na umnak ningzah khuhnak thil ruang i cawk fawn. Cun na mit hmuh awkah sii zong i cawk law cuticun khua na hmuh lai. Anmah nih cun kan rum tuk tiah an ruah. In an i porhlawt. Khrihfabu rum kan si le a ṭha ngaimi Khrihfabu kan si ti. Sihmanhsehlaw Bawipa mithmuh ahcun Laodicea Khrihfabu pawl cu a si a fakmi a si. A chungah vawlei chaw le va rum ko hmanh ning law zeicaah sifak Khrihfabu tiah an vung kawh ti si ahcun a chungah Pathian bia a um lo. Eve le Adam zong siseh zeihmanh hnipuan aih lo hmanh sehlaw ningzahnak zeihmanh an nei lo. Zeicaah ti cun Pathian bia cu an hni le puan a si. Nihin ni caan ah tangka tampi he hnipuan ṭhaṭha kan i ai, kan i cawk. Sihmanhsehlaw kan chunglei nunnak ah Pathian biatak a um lo a si ahcun Pathian mithmuh ahcun sifakmi kan si. Pathian mithmuh ahcun taklawng in a ummi kan si. Cucaah kaa rum ko, kaa za ko, kan rum ko tiah a timi Laodicea Khrihfa pawl cu misifak, mizangfak Khrihfabu an si. Cucaah nihin ni caan kannih zong siseh, a lenglei in zoh dawhmi si loin a chunglei tu ah Pathian bia a rummi lawng hi, Pathian bia a neihmi lawng hi Bawipa nih mirum tiah a ti. Pathian thangṭhat siseh. Cucaah dawtmi unau, lenglei zoh i rumnak sifahnak, rumnak fimnak nakin Bawipa biatak ah a rummi si deuh si si tu i zuam deuh si ti kha Laodicea Khrihfabu he kong he tlawmpal te vun chimh ta ka duh. Le cun phungtluk bia dalruk sawm 16 in kan zoh a si ahcun Bawipa nih a huatmi thil paruk a um ti a si. A fihmi thil pasarih a um. Porhlawtnak mit, lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen chuahtu kut, ṭhatlonak khua khangtu lungthin, ṭhatlonak lei i khulrang in a timi ke, lih a chip lengmangmi tette le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu hi hna hi a si. Cucaah porhlawtnak nih cun. midang bia zong a ngai duh lo. Le porhlawtnak nih cun amah kong lawng chim a duh. Amah kong lawng cuticun ka si, cuticun ka cawn, cuticun ka um ti amah kong lawng chimnak ah caan a dih. Le porhlawtnak nih cun zei thil paoh amah caah a ruah i midang caah a ruah ti lo, amah hmuh awkah a ruah. Le porhlawtnak nih cun amah lawng a thangṭhat khomi si i midang a thangṭhat kho ti lo, lawmhnak bia zong a chimh kho lo. Le porhlawtnak nih cun mi chimh zong a ngai duh lo. Amah a ruahmi kha a ṭha cem, amah a ruahmi kha hi a si cang tiah a ruah i mi chimhmi a ngai duh lo. Cucu porhlawtnak hi ṭihnung ngai a si i porhlawtnak hi thlarau ṭhannak kan chungah a luh ding hi aa dawnphentu a si. Le Bible ca kan rel duhnak lungthin a um ko natein ah kan ti i porhlawtnak nih a tei tawn. E thlacam duhnak lungthin kan nei ko. Sihmanhsehlaw thla kan cam lai kan vun ti tikah porhlawtnak nih a tei tawn tikah thlarau aa ṭhang kho lo. Thlarau a thang kho lo. Nikhat cu Muhammad Ali cu vanlawng cungah vanlawng chungah an ṭhu. Le mah tik an ṭhut lio caan ah air hostess leiyim pawl nih kha vanlawng a zuang cang lai. Zafa nate na tai sawm kha hren dih hna u an vun ti. Mi capo a va chimh hna i mi tampi kha an vun lawmhter hna. Le anih cu taisawm kha hrenh a duh lo. Le kha na taisawm hrenh cang law vanlawng zuang cang lai ee a ti. Le zeidah kei cu Superman pei ka si cu. Ziah Superman ah cu taisawm hrenh a hau maw an van ti. A capo i amah le amah kha ai porhlawt tuk. Asihmanhsehlaw Leijin Me nih a chimhmi cu asiahcun nangmah pa hi Superman na si taktak ahcun atu hi vanlawng cungah na cuang ding si lo, na ṭhu ding si lo, na duhnak na duh nangmah le nangmah kha nai zuang khawh a si. An vun ti tikah cun zeihmanh a chim ti lo. Caponak, porhlawtnak hi ṭihnung ngaimi a si. Le hi tlawmpal te ka vun chimmi hi Chinland Today in ka lak chawngmi a si. Le a pakhatnak ah hodah si ti si ahcun John Lennon timi hi John Lennon hi nih media pawl hmai ah a chimmi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh cu a ṭha sihmanhsehlaw a cawnnak hi a ṭha lo. Jesuh nakin cun keimah hi kaa lar deuh, keimah hi ka min a sang deuh, ka min a um deuh tiah a ti i thong ka 966 ah voi ruk bak mi nih a kah thi ti si. A pahnihnak ah Tancredo Neves timi Brazil president nih zeidah chim hoi ti si ahcun vote met an vun lak tikah hin tinga hrawng ka hmuh si ahcun met tinga hrawng ka hmuh si ahcun ahohmanh nih a ka tei kho lai lo Bawipa Pathian hmanh nih a ka tei lai lo tiah a vun chim i president cu a hmuh ko natein a ṭuan hlan ah thi ti si. Le pathumnak ah Marilyn Monroe actress Le cu nu nih a chimh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh cu ahodah a si? A ka thei man ka thei bal lo tiah chiatserhnak bia a vun chim. Le a rauh hlan ah apartment ah cu nu zong a thi tiah kan hmu. Le a palinak ah Bon Scott nih 1979 kum ah A hlasakmi zei dah si ti si ahcun Don't stop me, I'm going down all the way. Down the highway to hell. Timi hla kha a van sa ti a ṭha ngai. Mi tampi a lawmhter. Sihmanhsehlaw chikkate caan ah a thi. Vawlei cungah a ngan cemmi lawng Titanic Titanic kha zoh hmanh u law a vun dih ka tein a chimmi bia cu zeidah a si? Hi tluk lawng nganmi hi Bawipa hmanh nih aa rawk khawhter lai lo. A ṭha tukmi, a fekmi lawng a si. Zeitindah um ti kha kan theih cio. Cucaah dawtmi unau, porhlawtnak hi kan nunnak ṭhanghtertu thlarau ṭhanghnak revival dawnphentu ngan cem a si. Ngan cem a si. Cucaah Jeim tal li pahra a chimmi cu Bawipa hmaiah toidor tein um u law amah nih an hlawt hna lai. Peter cakuat khatnak dal nga paruk a chimh ṭhanmi cu cucaah cun aa thawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Pathian thangṭhat siseh. Cucaah kan nunnak ah hin zei thil ah maw porhlawtnak kan nei sual maw? Hi hna hi thlarau revival dawnphentu a si. A pahnihnak ah zei hi dah thlarau ṭhatnak dawnphentu a si ṭhan ti si ahcun thlacam lonak cu hatnak ṭhanghnak dawnphentu a si. Zumtu kan si cang ahcun thlacam loin kan um kho lo. Zeicahtiah si cun Pathian nih a mi pawl cu thlacam dingah fial le kawhmi kan si. Le kei hi ka nung, ka nung a si cang, a chungah ka nun cang ahcun thawchuah a hau. Thawchuahnak a um lo ahcun ka thi ko lai. Zumtu kan si cang ahcun thawchuah a herh. Thlacam lo i ummi zumtu hi zumtu thi kan si. Cucaah zumtu a chunglei ah Khrih kan nunnak a um cang, thlarau nunnak kan neih cang ahcun thlacam lo kho lo kan si. Cucaah thlacam lonak nih cun zeidah a chuahpi ti si ahcun keimah ka si tiah ai porhlawtnak, porhlawtnak a chuahpi. Thlacam lonak cu harnak, revival, ṭhanghnak i ral ngan bik a si. Ral ngan bik a si. Jeim dal li pahnih kan vun zoh tikah zeidah kan hmu ti si ahcun nan duhmi kha Pathian nan hal lo caah nan hmu lo ti a si. Nan duhmi kha Pathian nan hal lo caah nan hmu lo. Leonard Ravenhill nih a chimmi bia hi ka lungthin ah a dong ngaimi a si. Khrihfabu cu a ke in an dir caah an thi cuahmah lio. Zeicaah ti si ahcun an khup in an nung lo caah ti si. A chim duhmi cu Khrihfabu cu kan si ko natein khupil i thla kan cam lomi Khrihfabu cu Khrihfabu thi ti duhnak a si. Cucaah thlacam thlacam lonak hi harnak ṭhanghnak a donphentu a si. Jonah dal thum caang riat kan zoh tikah nan dihlak in buri nan aih lai i Pathian sinah biatak tein thla nan cam cio lai ti a si. Le Pathian nih hi khua cu a hrawh cang lai, mei in a hrawh cang lai ti an vun theih ka tein zeitluk aa rummi zong siseh, zeitluk bawi le keimah ka si tiah ai ruahmi zong siseh, lungthum in Bawipa sinah thla an cam cio. Dawtmi u le nau hna tuzaan caan ah harnak, ṭhanghnak revival a chuah khawhnak hnga caah thlacam a herh. Nihin ni caan ah revival a tlung khawhnak caah kan zumh a si ahcun zeitik hmanh ah ṭhanghnak a um kho bal lai lo. Sihmanhsehlaw ṭhanghnak a um khawh nakhnga Bawipa sinah thla kan cam si ahcun kan Khrihfabu ah, kan ram ah, kan pumpak nunnak ah ṭhanghnak a um lai. Le Nehemiah dal kua caang khatnak ah a chimmi cu Israel mi hna cu rawl ulh le khumpuan i aih le an lu i vawlei dip an i phulh i an i pum Bawipa sinah thla an cam ti a si. Nihin ni caan ah Jonah nih Pathian thawngṭha bia a vun chim tikah keimah ka si tiah ai ruahmi zong nih aho paoh nih lungchum toidornak he Bawipa sinah thla an cam tikah cu ram ah cun ṭhanghnak a tlung. Bawipa nih an sualnak a ngaihthiam a si. Bawipa nih an sualnak a ngaihthiam hna i an ram cu a damter ṭhan. Nihin ni caan ah dawtmi unau, kan Khrihfabu a dam khawh nakhnga, kan pumpak nunnak a dam khawh nakhnga, kan neih nih cun kan hmu kho lo. Zei zawtnak nak dah vawleicung i mit in hmu khomi, seh nih a hmuh khomi zawtnak si lo, thlarau zawtnak a ngeimi zong tampi kan um kho. Cu thlarau zawtnak a ngeihmi. mi nih tuzan caan ah Bawipa sinah kan i mer i thla kan cam a si ahcun Bawipa nih kan thlacamnak cu van in an run theih lai i kan chungram a damter lai. Hallelujah! Kan chungram a damter lai. A pathumnak ah Bawipa dah lo cun hmaisa bik ah kan chiahmi thil hi ṭhanghnak dawnphentu a si. Kan nunnak ah zei hi dah hmaisa bik ah kan chiah cem? Hi a bia kan relmi ah zeidah chim ti a si cun kawl ti a si. Seek face. Ka hmai ra kawl u ti a si. Asiahcun Bawipa hi tuzan caan ah zeitindah kan kawl lai? Bawipa kan kawl timi hi Bawipa sin tu ah kan vun kal i khukbil i thla kan cam tik lawngah a bia kan rel tik lawngah thangṭhatnak hla kan sak tik lawngah kan lungthin kan thlarau dihlak he Bawipa kan thangṭhat tikah Bawipa muidawh cu kan hmuh lai. Kawl timi bia nih a sawhmi cu zei a si ti si ahcun Kawl timi nih cun desire duhnak lungthin tihalnak rawlṭamnak ti a sawh duhnak a si. Titi cucu a sawh duhnak a si. Nichin atu nai ka chim bantukin revival ṭhanghnak kan kawl a si ahcun zeitik hmanh ah kan hmu bal lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hmai kan kawl a si ahcun revival cu a tlung lai. Mi tampi nih revival um seh tiah kan duh. Asinain Bawipa mui kawl an duh lo. Bawipa an thangṭhat duh lo. Bawipa sin an kal duh lo. Revival ṭhanghnak kan duh a si ahcun Bawipa hmai kan kawl hmasa hau. Biathlam dal nih cang nganak ah chimmi cu sual ngaihchih i i mer cang hna u. Sual ngaihchih in i mer cang hna u. Jeim dal li cang riatnak a chimmi cu Pathian sinah naih u law cuti cun kaa naih ve lai. Isaiah dal 55 cang ruk a chimmi cu Bawipa kha kan naih ahcun kan naih kan kan naih ah a um caah amah lei ahcun i mer u law amah sinah cun thla cam u. Amah sinah cun thla cam u. Dawtmi unau tuzan caan ah Bawipa Pathian nakin Jesuh Khrih nakin a zei hi dah hmaisa bik ah first priority ah kan chiah tawn. Na rian maw a si? Asiloah na bank account maw a si? Asiloah nan innchungkhar maw a si? Na nu le pa maw a si? Asiloah nan Khrihfabu maw a si? Asiloah na va maw? Na nupi maw a si? Na fale pawl maw a si? Asiloah atu kan ken ciomi phone, cell phone, smartphone hna maw a si? Asiloah Bawipa Pathian dah? Hi vialte hi first priority a hmaisa bik ah kan chiah a si ahcun thlarau ṭhanghnak dawnphentu a si. Cucaah zumtu kan nunnak ah kan ruahmi thil pathum ngan cemmi pathum cu zei a si ti si ahcun a caan. Kan caan vialte hi kan caan vialte hi aho caah kan hman? Aho caah kan pe? Kan rianṭuannak le vawlei caah maw Bawipa caah? A pahnihnak ah kan hmuh i Bawipa thluachuah, kan tangka, kan thilri chaw le va vialte hi aho caah kan hman? Asiloah cun ruahnak. Kan ruahnak hi tah vawlei sualnak lam ah maw khoika ah dah kan ruah? Kan ruahnak kan pek tawn. Kan ruahnak vialte zong a uktu cu Bawipa a si. Thlarau Thianghlim nih hi kan ruahnak vialte a uk si ahcun kan ruahnak vialte zong Bawipa bia a si lai, Pathian thangṭhatnak a si lai, Pathian bia lo cun kan um kho ti lai lo. Hi thil pathum a caan kan hmuhmi Pathian thluachuah tangka, vawlei thil le thil vialte le hi kan ruahnak hi Bawipa caah maw kan hman? Cucaah Bawipa lo ahcun zeizong vialte thil pakhatnak number pakhat ah kan chiah a si ahcun cucu thlarau ṭhatnak a dawnkhantu a si. A palinak ahcun zei hi dah thlarau revival ṭhanghnak dawnphentu a si ti si ahcun sualnak cu ṭhanghnak dawnphentu a si. Sualnak cu ṭhanghnak dawnphentu a si. Atu nai kan relmi Pathian bia nih nan sualnak chungin i mer hna u law ti a si. Nan sualnak chungin i mer hna u law ti a si. Satu Sundar Singh nih a chimhmi cu lawng cu ti cungah a um awk a si. Asinain lawng chungah ti a luh a si ahcun lawng cu aa pil ko lai. Khamhnak hmuh awk ahcun zumtu kanmah nih tuahsernak pakhat hmanh a um lo. Velngeihnak thawng lawnglawng in a si. Sihmanhsehlaw khamh ciami zumtu nih cun tuahsernak tampi kan herh. Cucaah Jesuh Khrih nunnak Thlarau Thianghlim a neihmi hi vawlei cungah a ummi kan si rih. Zumhnak in kan neihmi cu dinnak cu nifatin kan nunnak ah kan kalnak le kan karnak ah hin Bawipa bia nih a kan thianter a hau. A kan thianter a hau. Pathian bia hi ti bantuk a si. Cucaah zumtu vawlei cungah kan um sihmanhsehlaw lawng chungah ti a luh ahcun lawng cu aa pil ko lai. Cu bantukin zumtu vawlei cungah a ummi kan si rih. Van kan phan rih lo. Zumhnak in cun van nun cu kan co cang. Sihmanhsehlaw kan chungah sual aa luh ding si lo. Cucaah nihin ni caan ah fatlau fapatlau zong nih ka pa sinah cun ka kir cang lai tiah sual ngaihchihnak an vun neih tikah vok peknak rua vok kuang vok caw peknak kuang a a um peng a si ahcun zeitik hmanh ah a pa sin a phan kho bal lai lo. Asinain ka umnak dirhmun hi zeidah si tiah fiang tein a theihnak le a hngalhnak hi a pa i sunparnak ruangah a si. Le ka dirhmun hi a ṭha ti lo tiah an vun hmuh tikah a kal ta ko. A kal ta ko. Cucaah nihin ni caan ah sualnak chungin kan i mer ahcun sualnak chungin kan i mer ahcun Bawipa nih kan thlacamnak cu van in a kan theihpiak lai. Israel pawl hi zeitindah an um ti si ahcun an i din, an, an ei, atu nai atu i Korea zong ah tampi kan hmuh bantukin zarhtini zarhpi ni hna cun an i nuam tuk, an i din, an ei, an i nuam tuk. Cu bantukin sualnak hi zeihmanh ah an rel lo. Pakhat le pakhat an i thlen hna. Cun pa va ngeimi zong nih nu ngeimi zong nih adultery cu bantukin sualnak tampi an vun tuah. Sualnak tampi chungah an kil. Cucaah Bawipa Pathian nih hi bia hi an chimhmi a si. Ka mi pawl nih sualnak chungin an i mer i keimah kha an ka auh i toidornak nun he lungthin ṭhumh he keimah sinah an i mer ṭhan a si ahcun an ram ka damter lai, tiah a ti. An ram ka damter lai, tiah a ti. Nihin ni caan ah dawtmi unau, kan nunnak ah revival kan duh maw? Kan nunnak ah ṭhanghnak kan duh maw? Kan duh si ahcun a pakhatnak ah zeidah kan tuah a herh ti si ahcun i porhlawt lo i toidornak nun kan herh. Toidornak, tangdornak nun kan herh. Bawipa Jesuh Khrih Pathian he hmunkhat ah a um ṭimi hmanh nih vawlei cungah a rat tikah Filipi dal hnih caang nganak 11 tiang kan rel tikah ṭha tein kan hmu. A donghnak tiang Cross tiangin Jesuh Khrih nih toidornak tangdornak nun he a tuar ti kha kan hmu. Cucaah tangdornak, toidornak nun kan neih a hau. Zumtu kan nun a si cang a si ahcun zumtu nunnak ah thlacam loin kan um kho lai lo. Thlacam nun kan neih a hau. A pathumnak ahcun zeizong vialte rumnak, fimthiamnak, vawlei chaw le va zeizong vialte nakin a pakhatnak ah Jesuh Bawipa a si ding a si. A palinak ahcun kan umnak hmun hi a ṭha ti lo. Hi nakin ka pa inn ah kal a hau cang. Ka sualnak vialte chungin ngaihchih in kaltak i Bawipa leitu kan i mer a hau cang. Cu ti kan tuah a si ahcun a pakhatnak ah a phi cu Bawipa nih kan thlacamnak a theih lai. A pahnihnak ah Bawipa nih van in a kan bawmh lai. A pathumnak ah Bawipa nih kan ram, kan chunglei ram zong a damter lai i a palinak ah kan Khrihfabu zong siseh, zumtu pumpak nunnak zong siseh, Baibal rel hawm duh lomi rel duhnak lungthin, thlacam duh lomi lungthin thlacam duhnak le Bawipa thangṭhat duh lomi lungthin thangṭhatnak nun kan neih lai i Bawipa bia lo cun Bawipa thangṭhat lo cun aa nuam cemmi vawlei cungah a um ti lo tiah kan ti lai i ṭhanghnak revival kan nei cang lai. Cucaah Bawipa sinah i mer ṭhan cang usih law cuticun kan ram a damter lai i kan nunnak ah revival ṭhanghnak a um lai timi kha tuzan caan ah tlawmpal te forhfialnak le chimh ta ka duh si. A cathiang kan chimmi vialte kan nunnak ah Bawipa nih a bia thaw kan chuah cang caah Bawipa nih thangṭhat siseh. Amen.